Häerzlech wëllkomm bei Carilux! Haut sinn ech rëm un der Rei. Ech soen eng Kéier mengem Papp Merci, dass hie mech ersat hat. Haut hat ech endlech mäin leschten Examen. Et war 3 laang Wochen, mee elo maache mir zesummen Verwurrelter. Dofir brauche mir net all ze vill, an zwar 200 Gramm Miel, 75 Gramm Botter, 3 Eeër, een Iessläffel Zocker, 8 Gramm Bakpolver, 50 Gramm Maisstäerkt, zwee Päckelcher Vanillzocker an e bësse Pudderzocker. Bevir mir ufänken, vergiess net d'Fett waarm ze man an dee soll am beschten net iwwer 175 Grad. Sou, mir huele lo fir d'éischt de Pudderzocker op d'Säit, net dass mer deen mat dra mëschen, an mir fänken un an deem mir déi dréchen Zutaten all zesumme mëschen. Upsi, ech hunn eppes vergiess, an zwar brauche mir nach 100 Milliliter Ram. Bei der Rezept geet lo sou weider, dass mer d'Eeër een nom aneren dra man. An dann och nach dee mëlle Botter. An d'Ram. A lo verschaffe mer dat an engem schéinen Deeg. Ech géif et just net ze vill verschaffen. Wéi der gesitt, den Deeg ass nach vill ze naass, dofir maan ech nach Miel dobäi. Dass se méi fest gëtt. Et ass déi éischte Kéier wou ech Verwurrelter maan an ech muss soen 200 Gramm Miel ass vill ze wéineg. Dofir nächst Kéier éischter dat duebelt, 400 Gramm giff ech huelen. Sou elo rulle mer onsen Deeg an e soll 10 Zentimeter laang sinn an dann schneide mer se an zwee, also zwou Zentimeter breet. Ech hunn e bësse schif geschnidden, mee et ass net schlëmm, et ass mäin éischte Versuch. Dat heescht, d'Stécker mussen ongeféier esou ausgesinn an da maache mer en einfache Knuet. Sou, an da frittéiere mir dat. Wéi der héiert, d'Fett ass bei 175 Grad. Da maache mer se dran 3 bis 5 Minutten a vergiess net eng Kéier an der Tëschenzäit ze dréinen. Sou, lo sinn se schéi brong. Maache mer se op Kichepabeier. An da wann se ofgekillt sinn, maache mer nach Pudderzocker drop. An dann sinn se gutt. Dir kënnt Verwurrelter kal mee och waarm iessen. Dat heescht, et ass wéi der wëllt. Lo maache mer nach Pudderzocker drop. An da si mir sou gutt wéi fäerdeg. An dobäi wënschen ech iech natierlech ee gudden Appetit!